إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Бусалба вежарий, баккъала а бакъдолуш, хӀара марханаш, мархи беттахь, хӀара марханаш кхабар АллахӀна гергахь гуттаре чӀогӀа дезачу Ӏибадаташах ду. Бакъдолуш, вай бусалба дино чӀогӀа вай шега сутара дина Ӏибадат ду хӀара марха кхабар. Иштта хӀара марханаш, уьш исламах арканаш, исламан баккхашах цхьа бух бу хӀара. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен аяташкахь билгал а дина, дӀадахана хилла долуш долу умматашкахь хӀара марханаш хилар, и марханашка и адамаш даиманна хьашт хилар. ХӀунда аьлча оцу мархано и стаг цуьнан гӀиллакхаш тоӀадо дела, и стеган дог а, цуьнан дегӀ а цӀандо дела. И стаге шегахь гӀело юй, ша рицкъ ца диъча, и мел молуш йолу ма а, юуш йолу ма а ша дӀа ма хаьддинехь, шегахь маццал ницкъ бу оцу адамна хаа дела, АллахӀ Дала иштта и адам хьера ца далийта, и адам зуламе ца далийта, и адам шен барамел тӀе ца далийтархьама, хӀора умматашна а тӀедиллина ду хӀара марханаш кхабар, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина, كتب عليكم الصيام, хӀара марханаш тӀедехки шуна, كما كتب على الذين من قبلكم, шуьл хьалха дӀадахана хилла долчу умматашна, шуьл хьалха дӀабаханчарна тӀедилларх терра хӀара марханаш тӀедехки шуна, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون, кхечу аятехь, хӀара марханаш кхабар шуна гӀолехь ду шуна, шуна чӀогӀа шегахь даккхий беркаташ долуш ду шуна, дуьнен чохь а, эхартахь а шегахь дукха пайданаш долуш ду шуна марханаш кхабар, и хууш шу делахь а, и марханаш кхабалаш, боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Кхечу аятехь: والصائمين والصائمات, марханаш кхобуш хилла болу къонахий, марханаш кхобуш хилла болу зударий, иштта шайн дегӀан догӀмаш хьарам долуш лардеш хилла болу къонахий, иштта зударий а, дуккха Дела хьехош хилла болу къонахий, дуккха Дела хьехош хилла болу зударий, أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Иштта болчарна сийлахьволчу АллахӀ Дала боху ша, вуно чӀогӀа йоккха ял кечйина царна. Гечдар ду царна, шена гергахь вуно йоккха ял ю царна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: ما من عبد, цхьа а лай ма вац хьуна, يصوم يوما في سبيل الله, Делан гӀоле са а тесна, Делан дуьхьа аьлла, цӀенна цхьана дийнахь марха кхаьбна волуш цхьа а лай ма вац хьуна, иза вай Делан дуьхьа цӀенна кхаьбна хила долуш долу оцу мархано, и бахьана долуш АллахӀ Дала цуьнан юьхь жоьжахатенах 70 шарахь некъ балла жоьжахатенах цуьнан юьхь генахь. Оццула и мархано, цхьана мархано, оццу жоьжахатенах гена воккхуш ву, оццу жоьжахатенах ларвеш ву. Даиман а марханаш кхабар, мархи баттахь хаза буьззина мархи бутт кхабар, кхидӀа а долуш долу суннаташ, и марханаш кхобуш хила болуш болу нах а, иза ша жоьжахатенах хьалха баха бахьанаш доккха бахьана ду и марха кхабар. Ай, бусалба вежарий, бакъдолуш, марханаш кхабаре дозаллаш дуккха а ду. Царах уггар коьртанаш юха а карладохуш вай хьалха вай хьахийнехь. Уггаре хьалха и марха кхабар, иза и марха кхобуш хила болуш болу нах а, марханаш кхабар шайга дукхалуш хила болуш болу нах а, иза ша жоьжахатенах кӀелхьарбохур бу цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и марха ша а кийнах карадина хьаьжча шуна. Ахь дуьхьал лоцуш хила йолуш йолу шитту, эсунах карадина. Ахьо хьуна Ӏайша туху шайна дуьхьал лоцу, и лоцу. И санна, цуьнах карадина боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и марха, аша дуьхьал лоцуш хила йолуш йолу дуьхьало ю шуна, эсун санна, и марханна санна, жоьжахатенах дуьхьал лоцуш хила ю шуна. ХӀун кхечу? Ахь дуьхьал ло, хьайн Ӏад тухуш хила волуш, дуьхьал лоцуш хила йолуш шитту санна, иза тарийна аьлла Пайхамара, жоьжахатенах дуьхьало ю иза. Цундела марханаш кхобуш хила болуш болу нах, Дела реза ма гӀерташ, марханаш кхобуш хила болуш болу нах, иза ша Дала жоьжахатин Ӏалашбеш бу уьш. Иштта марханийн дозаллашех ду хьуна: أنه طريق عظيم إلى الجنة. Доккха бахьанаш, доккха бахьанаш ду ялсамане чу ваха. Даккхийчу бахьанашех цхьа бахьана ду хьуна и марха кхабар ялсамане чу ваха. Абу Умамас, Дела реза хуьлда цунна, сахьаби вара, цхьана дийнахь Делан Элчанна тӀевахара ша. Делан Элчанна хаттар дан ваккха болу делира ша, и хӀун хаттар дийр ма ду ша аьлла, Делан Элчанна тӀевахара ша. صلى الله عليه وسلم. فقلت, тӀаккха ша элира боху: مرني بعمل يدخلني الجنة. ХӀай Делан Элча, ша ялсамане чу вуьгур волуш Ӏамал-Ӏибадат дийцахьа шена. Муха хеташ? Ша ялсамане чу вуьгур волуш долу Ӏамал-Ӏибадат дийцахьа шена. ЧӀогӀа хаттар ду иза. Мел чӀогӀа хаттар ду иза. Пайхамар хӀун боху цуьнга, صلى الله عليه وسلم, Ӏибадаташ дуккха ма ду. Ӏибадаташ дуккха ду, амма эцу юккъера, эцу Ӏибадаташ, дерриге Ӏибадаташ юккъера хьакъастийна пайхамара, цуьнга боху: عليك بالصوم, ялсамане чу ваха лаьа хьуна, марханаш кхабар. Муха хеташ? فإنه لا عد له بطلاء. Эцу марханийн царна дуьсса Ӏама дац, цхьа Ӏибадат дац, оццул деза хьуна иза АллахӀера. Юха и аьлла, юха жимма дехьа велира ша. Юха пайхамарна тӀе а веана, юха элира ша, боху, кхин цхьа Ӏибадат хьоьгара дацара те шена аьлла, кхин а дац те шена аьлла, хӀокхунах кхачо хилла цунна, кхин а алий ваьлла иза. Эхартан сутара ма бу асхьабаш. Ялсамане чу баха чӀогӀа сутара болу асхьабаша юха ца Ӏалакха. Пайхамар тӀе ван юха элира цо, боху, Дела, кхин Ӏибадат дийцахьа шена ша ялсамане чу ваха волуш. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, элира: عليك بالصوم. Марха кхаба. Цуьнах кхин цхьа хӀума дац хьуна. Цуьнан кхо цхьа хӀума дац хьуна, марханаш кхаба, марханаш кхабарчий ялсамане чу ваха ву хьо аьлла, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шозлагӀа элира. Цуьнан тӀаьхьа боху, цо и хаттар дечарна бисина болу асхьабаша, цуьнан тӀаьхьа пайхамаре и весет хьаэцначул тӀаьхьа цкъа а волчу чохь дийнахь цкъа латош яцара. Муха хеташ? ХӀора дийнахь марханаш кхобуш, оццул чӀогӀа Делан Элчан весет хьаэцна цо, صلى الله عليه وسلم, оццул чӀогӀа ялсамане чу ваха къахьега волавелла, цуьнан тӀаьхьа дийнахь цкъа а волчу кхача гуш бацара. Волчу хийра хьаша да веача, цуьнан хьалха кхача билархьама ца латехь ша цӀе, цуьнан кертахь цкъа латош яцара, цуьнан хӀусамашкахь цкъа латош яцара, хӀора дийнахь марханаш кхобуш вара хьо. Карина баккхий шен марханаш, иншааллах. И ялсамане чу вахана хир ву иза. Цундела, бусалба вежарий, марханаш кхабар чӀогӀа ду иза. ЧӀогӀа деза Ӏибадат ду иза. Хьо ялсамане чу хьуьлуш Ӏибадат ду иза. Иштта эцу мархано кхана долчу къематдийнахь Деле лоьхур волуш ву хьо. Муха хеташ? АллахӀ Деле хьо лоьхур волуш ву. Я АллахӀ Дела, шен шапаӀат деш, ялсамане чу вигийта бохуш, эцу мархано Деле лоьхур волуш ву хьо. Муха хеташ? Дуьйна, сарралц хьо меца Ӏаш, Делан дуьхьа марханаш кхабар бахьана долуш, эцу марханаш кхана долчу къематдийнахь Деле лоьхур волуш ву. Боху иза. Эцо лоьхур ву, Къуръано лоьхур ву. Къуръан деша вуй хьо? Къуръан деша хаьа вуй хьо? Къуръан деша. Хьан телефон хьадда а йитина, Къуръан тӀехь бу мела алсам боху делахь, эцу Къуръано хьо Деле лоьхур волуш ву хьо, телефоно хьо лоьхур вац хьо. Цхьана а хӀумано хьо лоьхур вац хьо, амма мархано, Къуръано Деле хьо лоьхур волуш ву. Пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن. Марха, дуьнен чу кхаьбна долу марханаш, цхьа марха а хилла, цхьа стаг хилла далахь, цхьа адам куьцахь валахь цхьа. Иза Къуръан иштта, АллахӀ Деле, يشفعان للعبد يوم القيامة, къематдийнахь Деле хьо лоьхуш, шаьш шена хьуна шапаӀат дайта бохуш, шапаӀат дан бакъо йохуш, хьо Деле лоьхуш хир ду и марха а, и Къуръан. Мархано эр ду. АллахӀ Деле: يا رب, сан Дела, منعته الطعام والشهوات بالنهار, ша дийнахь шена дегӀан лаамах вухатуьйлура ша иза. Юучух, молучух вухатуьйлура ша иза. Дийнахь ша кхабарца, кхебеш ша кхобуш къахьегарца. فشفعني فيه, ша шен шапаӀат дайтахьа сан Дела. Деле лоьхуш ву иза. Юха Къуръано эр ду боху: منعته النوم بالليل. Буьйсанна наб ярх вухатуьйлура ша иза. فشفعني فيه, шега шапаӀат дайта ша иза, Къуръано лоьхур ву иза. قال, тӀаккха пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: فيشفعان. ТӀаккха Дала бакъо елла, эцу мархина, эцу Къуръане шапаӀат дан бакъо елла, ТӀаккха цаьршинна шапаӀат дина, АллахӀ Дала шайн шапаӀат къобалдина, и Къуръан марха, дийнахь марха кхобуш, буьйсанна Къуръан дуьйшуш йолуш хьуна, АллахӀ Дала цаьршинна бакъо елла ялсаманеш лур ду. Муххале. Цундела, ай бусалба вежарий, марханаш кхабар, иштта Къуръан дешар, кхана долчу къематдийнахь хьо Деле йохур волуш бохуш. أن الصائم يوفى أجره بغير حساب, иштта мархи яьлла, алсам кхидолуш долу Ӏибадат яла. Массо а Ӏибадатера шен-шен ял билгалйина, хӀокхуьнан ял ю хьуна, оццул ял ю хьуна билгалйина, амма мархи ял Дала билгал ца йина. ХӀунда АллахӀ Далла бен ца хаьа, ахь Делан дуьхьа кхаьбна хила долчу марханаш ял моццул ю. Дала къайлайина иза, гуч ца яьккхина иза, пайхамарийн маттахь гуч ца яьккхина иза. ХӀунда ца яьккхина? Хьоьга ойла яйтархьама. Хьуна ишар дина Дала. ХӀунда дукха ял ду иза хьуна, ахь шен дуьхьа марха кхабар хьан сехьа хила. كل عمل ابن آدم يضاعف, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора бусалба стага дина хила долуш долу Ӏибадат совдоккхуш ду. Цо дина хила долуш долу Ӏибадат, хьуна цхьа дика делла дуьтуш дац Дала. И хьан цхьа дика, الحسنة, ахь дина хила долуш цхьа дика, и ахь дина хила долуш цхьа Ӏибадат, масалан, عشر أمثالها, иттаза совдоккху хьуна. Юха цуьнан тӀаьхьа а, إلى سبعمائة ضعف, ворхӀ бӀе совдоккху хьуна. Юха кхидӀа а Дала шен луъучун кхин совдоккху хьуна Ӏибадаташ. Амма марха хьакъ сехьа АллахӀ Дала элира аьлла, Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا الصوم, марха доцург. Марха доцург Дала элира, فإنه لي وأنا أجزي به. Марха шен ду шуна, цуьнан бекхам ша бийр бу шуна элира. Хаттар кхоллало, хьан дерриге Ӏибадатна ял луш верг АллахӀ Дела ма ву. Иза, и муха ду иза аьлла. Цигахь бу лууш дерг хӀун ду, сийлахьчу АллахӀ Дала марха шен ду, ша цуьнан ял лур ю боху хӀун ду, цуьнан ял Дала билгал ца йина. Цуьнан ял Дала билгал ца йина, хӀунда аьлча, эцу мархин ял вуно дукха йолу дела, АллахӀ Дела дукха ял яла воллуш ву хьуна, ахь Делан дуьхьа кхаьбна, шен дуьхьа кхаьбна долуш долу марха. يضع شهوته وطعامه من أجلي, шен дуьхьа шен юург, мерг, дегӀан лаам бух беш волуш ву иза, цуьнан ял шегахь йолу. Билгал ца йина. Цуьнан хаа бу хьуна. Кхобуш хилла шу марханаш хаа бу хьуна. Самукъа дала. Гуттар а ирсе хила хаа бу хьуна. للصائم فرحتان. Кхин а марха кхобуш волчунна шиъ къинхетам бу цунна. Шиъ хаа бу цунна. Хьалхарниг فرحة عند فطره, марха бахча хенахь цхьа къинхетам бу цунна, хӀунда аьлча, алхьамдулиллахӀ, Делан дуьхьа цхьа марха кхаьбира аса, хьайн даг чохь боккха ма хуьлу хьо. Делан дуьхьа марха кхаьбира аса, аса дуьйцу ши кхелак сара аьлла, и вукху тӀаккха хьайн хьанал, хьайн дог, хьайн цӀеннах, хьайн рицкъ лууш ву хьо. ТӀаккха эццахь самукъа долу хьан. وفرحة عند لقاء ربه, шолгӀа къинхетам бу хьуна хьайн Далла дуьхьал кхаьчча хенахь. Хьайн марханаш кхобуш верг, хьайн Далла дуьхьал дӀакхаьчча хенахь, тӀаккха хуур ду хьуна, хьо моццул воккха вуй, хьан моццул самукъа долу, тӀаккха хуур ду хьуна. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Марха кхобуш, мацалла, хьадалла, шен багахь хьажа хийцало-кх. Эс и Ӏибадатах, и цо деш долу эс Ӏибадатах гучуяьлла хин хьажа. Цо юург, мерг лууш хилла хьан йолу яц цунах. И хьажа АллахӀана моццул дукха езаш ву хьуна аьлча, уггар хаза хьажа долуш долу ду. Ӏатар, мискалла АллахӀана гергахь еза ю хьуна. Цундела, бусалба вежарий, иштта деза ду и марханаш. Эцу марханийн дозаллаш дуккха а ду. Царах цуьнан дозаллашех бохьана, цхьадолу хьоьгара дийлина хила долуш долу гӀалаташ дарий, масалан, цхьа дуй диъна, цхьа дийр дац, цхьа чӀагӀ вийна, и дуй къардина ахьа, цунах ледарло яьлла хьуна, масалан. Иза ма ду, доккха ма ду иза. Дуй баар доккха хӀума ду, и дуй кхочуш ца хилар, дуй бохар доккха хӀума ду. Оьцунна а каффарат ду и марха, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, масалан: «لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم». Ца хууш, Делора, валлахӀи, Делора, аьлла, аша цхьа дуй бууш, цхьа хӀуманна чӀагӀо еш, аша некъ царний доцуш, аша багахь, хи лаам боцуш, аьлла хила долуш долу дуйшах аша тӀелоцур дац, «ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان». Амма дуй бан ният болуш, цхьа хӀуманна тӀе чӀагӀо еш, аша диъ хила болуш болу дуй, цунах жоп йохур ду боху. Цунах жоп йохур ду. Нагахь санна и дуй ахьа къарбина, я цхьа хӀуманна тӀе ахьа йиъна хила йолуш йолу чӀагӀонна дуй бина, эцна тӀехь ахьа шек ца валавелла, тӀаккха цуьнан каффарат хӀун ду? ТӀаккха цуьнан каффарат: إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم, тӀаккха шайн доьзална доош долчу рицкъанах 10 мискачу вуьсу вай. Я иза 10 миска стагана духар ца духийлахь, я бусалба стаг ворхӀ хьалавихийлахь, бохуш, и белхаш хьа а далой, зуьйхьа, и миска стаг вузо ницкъ бацахьа, я цуьнан духар ийса ницкъ бацахьа, я лай хьалавита ницкъ бацахьа, тӀаккха дан деза. ТӀаккха меттахь мархо кӀелхьарваккха ву хьо. فمن لم يجد, тӀаккха иза дахьа ницкъ бацахь, فصيام ثلاثة أيام, кхаа дийнахьа хьайн жуьйнийн каффаратан алий, кхаа дийнахь марха кхобур ду ахь. Марха а кхаьбна, тӀаккха тоба иза, ахь дуй бохабарна, ахь иштта бохбийр бу. ذلك كفارة أيمانكم, аша дуй бина, и дуьйцу ахь галдаьллахьа, цхьана моментехь шех ца довзаллахьа, каффарат и ду шуна. إذا حلفتم, аша дуй бина шуна. واحفظوا أيمانكم, ахь кхабахтал, шаьш чӀагӀо йинахь, шаьш чӀагӀонаш ларъеш. Аша дуй бина, цхьана хӀума динахь, тӀехь ловза ма ловза шуна, сепо тала. Иштта мархана дозаллаш дукха ду, царах цхьаъ ду хьуна, хьоьгара дуьйш хила долуш долу къинош, и гуш дайбаца, хьоьгара дийна хила долуш долу къинош дайбаца, кест-кеста дӀадоху цара. Иштта дозаллаш ду хьуна, хьо къадарх мелла вуха воккху цара. Хьоьгара мелла къинош кегдехкуьйтуш, хьан ийман мелла садаккха терра къинош хьо гена воккху. Дика долуш Ӏамал-Ӏибадат деш дерриг сов воккху цо. Дуьнен даьхнигахь, ма дуьнен дахарехь беркаташ сов доху хьуна эцу мархано. Иштта хьайн могушаллехь тӀехь даккхий беркаташ ду хьуна эцу марханаш кхабарехь. Иштта дозаллаш ду хьуна эцу мархано собаре хила Ӏамо и лай, собаре хила Ӏамо суна. Сийлахь АллахӀ Дала марханаш кхабна беззара кхаьбначарах дойла вай. Бусалба стага мархий баттахь шиъ гӀазот ду аьлла, цхьаболу Ӏилманчаша, шиъ гӀазот ду цо дан дезаш аьлла. Хьалхарниг хӀун ду аьлча, иза дерг шен дегӀаца царна деш хила долуш ду, жихӀад ду цуьнан иза, гӀазот ду цуьнан иза. Дийнахь шен мархий марха кхобуш, хьарам мел долуш долу Ӏадда а дитина, массо а Делан реза воцу Ӏадда а дитина, юкъа чу ву кхетта, шен дегӀаца царна цхьа гӀазот ду цо, шолгӀа гӀазот иза буьйсанна цо деш хила долуш долу гӀазот ду хьуна. Иза хӀун гӀазот ду? Иза дерг и буьйсанехь гена, таравихь ду, иштта Ӏуьйкъана хьалаэцначу хенахь схьа шиъ ламаз дина, тахӀажжуд ламазаш ду, буьйсанехь гена вахахь, эрна дӀа ца вахийтахь буьйсанаш. Цул тӀаьхьа боху: فمن جمع بين هذين الجهادين, хӀара ши гӀазот мархий баттахь хьагулдинарг валахь, ووفى بحقوقهما, цара шинне хьакъаш дуьззина кхочуш а деш, وصبر عليهما, цунах дӀа а ца хедаш, и ши гӀазот шен мархий баттахь хьагулдинарг валахь, цуьнан хьесап доцуш, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дала ял лур ю, АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бу цунах аьлла. Цундела, бусалба вежарий, дийнахь вай догӀмаш хьоьгу вай, буьйсанна, юха а буьйсанна генна гӀерташ къахьега деза вай. Марханаш кхаба а деза вай, Къуръан деша а деза вай, мелла гӀайгӀа хьо еза вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара марханаш кхабна беззара кхаьбчарах дойла. Сийлахьчу АллахӀ Дала мархий бутт хьурмат динчарах, мархий бутт лерам динчарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьчу АллахӀ Дала хӀара мархий бутт кхабарца АллахӀ Дала жоьжахатин хьалха дитина вай, бусалба вежарий. أجارنا الله وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم.